ZUGUZU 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 Il Nacherondo è puerto allegre Mi piace troppo Spongebob Il mio preferito Spongebob Mi piace un sacco fare sezzo Va bene lo sapevo io che andavo a fine così Con le frasi base C'è chiuso qui è chiuso No la porta me la ricordo Oddio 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 Aspetta eh Faccio un trucco Yes Mi sono duplicato E poi ancora una volta Quindi alla fine triplicato Le speedy pollo Aspetta ho sbagliato Ritorno nell'area della missione Allordinatevi e vi beccate un'emicrania finché siete fuori zona Scappate E finirete ancora peggio Devo avvicinarmi immagino al Stiamo sul bersaglio Si è bloccato? Oddio Oddio Eh non posso Stop lo stop lo stop Aiuto salvami chi ha lo stop mi salvi Salvatemi Veloci veloci sto morendo sto morendo Ma pezzo di merda Marco Vaffanculo Marco Marco vaffanculo Marco vaffanculo Marco Marco vaffanculo Marco vaffanculo Marco vaffanculo Marco vaffanculo Ma questo è uscito fuori Andiamo via Ragazzi Moro è morto Eh per colpa tua Si che è morto Cosa ho fatto? Te ne sei andato via E avevi il cartello Potevi salvarlo Ah Anche uno spicchietto d'aglietto Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri o Moro Tanti auguri a te Grazie Grazie Terrificante Grazie Papa Eh di Papa Eh? Grazie No che volevo dire Presidente americano Ma ho invertito Perché è Pontiflex quello No perché Potus è il È il Papa No è il Presidente È il Presidente Sì Mentre il Papa è Eh non mi ricordo Iniziano tutte e due uguali Grazie Papa Dopo l'Isis anche il Papa Sì Eh qua non ci può venire A stronzone A coglione I'm family Wuhuuu Vabbè non sono pronto ragazzi Non sono pronto Oddio Ero prontissimo eh Perché c'è la tosse? Marco Marco cosa fai? Marco Ma nessuno dei due ha aperto Alla fine Ma non c'è più nessuno ragazzi Mi hanno lasciato solo Vabbè eh Ragazzi mi hanno abbandonato? Entrerò Entrerò qui Nel busco Non voglio più giocare E' carino dai Cucicucci cu Cucicucci Mi ha fatto un tiro a gol, guarda eh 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 Fermati quanto rirapido O zi Ma ora è morto Ma l'abbiamo andato via Ragazzi Ma ti ha proprio...ce l'ha proprio spostato con... Però l'ha risucchiato Ma non è vero che era fallo Ma che cazzo succede qui? Adesso ti spacco la madre È tutto chiuso Eh Aspetta potrebbe non essere morto Sono vivo Ma sono morto quasi Sono cri... Morto moro ragazzi Salve Io vado di qua No E siamo così Ma come fa a non vedermi? Anzi guarda mi metto nell'high ground così non sbaglio Sono arrivati i my friends Dove sono? Di qua? Noi siamo fermi eh Non muovetevi da lì eh Via No te è caduto qui Sei un cretino Sei un cretino Eccolo è lì Oh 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 Arriva Arriva Partiamo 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 Parti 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 No no sono partito A coglione Anfame A merda A pezzo di merda Toh Alla quaresima eh Chi cazzo ha lanciato roba lì? Io Io voglio morire Voglio morire adesso Ma è il bombardamento pesante Sono morto Effettivamente sono morto adesso Non era Marco ragazzi Che paura Che paura Tanti agori a te Tanti agori a te Tanti agori a te Tanti agori a morò Tanti agori a te Non Era orripilante Prof silk Lo stop C padre Ci sono già Le api Ci siamo Atterrati sopra Glii Gen dello Ziiiils Ziiils Ma è Spongebob che corre ragazzi Ma quanto lo inseguono Mezzo non vi stare neanche cacando C'è un grogo C'è un grogo e devo mettere un suono Marco hai fatto il video No auguriamolo Non l'ho fatto adesso Ma no vabbè ragazzi Questo qui era veramente troppo Questo è veramente un orgasmo Quattro suoni Non metti la uno Sono veramente in imbarazzo Non stare sotto Oddio c'ero io sotto Ecco Provo anche a correre Partigianale chilometro zerissimo Oh god Asburra Perchè Perché No Marco è morto Marco è morto Anzi Marco è morto Levati Esprit voglio andare fuori dai coglioni Cosa tocca Tu come sei morto scusa Tu come sei morto scusa Io ho una cosa in mano ma non posso muovermi No Oddio Con te E tu non devi mollare Abbiamo un sogno Nel cuore Termos torna campione Oh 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 Allora qua Arrivano dai È arrivata è arrivata l'onda alta Pipo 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 E anche oggi è andata ragazzi Un applauso davvero un applauso a tutti Un applauso a tutti ce lo meritiamo Ce lo meritiamo Un applauso non è questo tasto Un applauso 4 4 Più veloce più veloce Un applauso Un applauso Un applauso Grazie a tutti.